Belum tidur, belum sadar, inilah wujud dunia. Bagus katanya, ya bagaimana selamat dihancurkan. Dua nomor, dua. Ini nasib nomor 2 turis dari Amerika. Ya, lanjut turun hitam. Ya, sudah masuk kita tak nanti. Ya, bagaimana perkembangan dia? Awas, hati-hati. Bagus katanya. Ya, bagaimana dia bar? Tepat. Tidak dikena tembakan terlalu jauh dari tim badai. Tiga nomor badai. Ya, tiga nomor wujud bersama. Hati-hati, badai tangkaplah bola. Ila inha dari tim badai dan Magic. Ya, bagaimana? Bagus sebenarnya mencari lawan yang kosong. Bola main yang terjadi. Bagaimana sahabat terjang dari badai atau Magic. Hati-hati, tidaklah angka. Hilangkah. Tembakan itu dari tim Magic. Bagaimana pembalasan? Ya, selamat di partai penonton. Satu nomor badai. Petir. Seru. Inilah orangnya si Gemoy. Ya, sudah masuk ke dalam mobil. Ya, bagaimana perkembangannya bola? Hati-hati si Gemoy. Ya, sudah masuk. Naik. Ya, bagaimana? Selamat di home pertama. Dua nomor badai. Dua. Inilah si nomor 2 dari tim badai. Sudah diungguli dari beberapa angka oleh Magic Punyana. Bagus katanya. Ya, bagaimana dikirim? Ya, tembak. Tembakan itu dari Magic. Nomor 4 nomor PPKS. Kebetulan. Tan. Inilah si terus dari Papua. Ya, sudah memasuki babak nanti. Hati-hati, tim badai memberikan angka. Ya, tangkaplah bola. Mencari lawan yang kosong. Si Magic punya nama. Bagaimana? Bagus katanya. Selamat di home pertama. Dua nomor. 6 yang ada. Hati-hati badai. Anda jangan tidur. Anda sudah diungguli oleh Magic punya nama. Ya, bagaimana permintaannya bola tinggi atau rendah? Bagus katanya. Ya, bagaimana? Tembak. Diatur lagi. Ya, salah urusan. Ya, bagaimana? Dikirim lagi ke depan. Ya, bagaimana? Tembak. Tembakan itu dari badai. Tiga nomor badai. Saya pernah lewat badai. Sama berat man. Saya pernah lewat lewat Magic lewat kan itu. Ini nasib nomor 2 dari Magic. Ya, bagaimana? Diaper lagi. Hati-hati. 4 nomor badai. Ini nasib nomor 4. Hati-hati. Anda, ya, inilah badai punya nama. Bagus katanya. Ya, bagaimana? Selamat di home pertama. 5 nomor badai. 5. Ini nasib nomor 5. Orangnya ganteng sekali. Ya, over ikan lili. Tidaklah angka. Raila angka li. Anda jangan sampaikan. Ya, sudah masuk ke dalam mobil. Ya, bagaimana? Bagus katanya. Tembak. Tembakan itu dari Magic. Tiga nomor Magic. Ini bagus. Aku tanggung. Ya, ini nasib nomor 7 dari Magic.
Ya, apakah bisa mencetak angka? Bagus ketampilannya. Ya, bagaimana? Selamat di hang pertama. Menor Medi. 9. Ini mesin nomor 8. Apakah ini bisa mencetak angka dia? Sudah memasuki kotak penalti. Hati-hati, Putra Badai. Apakah ini gugurkan angka? Salah penjagaan dari Putra Badai. Akhirnya selamat di hang pertama. 9 nomor Medi. 9. Ini masih nomor 9. Apakah bisa itu dari Putra Medi? Hati-hati. Ya, bagaimana penjagaan? Dia akan lagi pikir tempat. Penjagaan itu dari Badai. Nomor Badai 6. Bada. 6. 7 yang ada silakan masuk hampir maghrib. Hati-hati Badai dan Medi coba mengangkat di babak yang pertama tadi. Hati-hati Badai. Bagus ketampilannya. Ya, selamat di hang pertama. 3 menit waktu Badai. Nomor 8 angka pertama. Inilah pemain senior, pemain tahun 60 masih aktif di tahun 2026. Bagus mal. Ya, kakak bahasa sama. Ya, selamat di hang pertama. 9 nomor Badai. 9 untuk lebih. Inilah nomor 9 dari Badai. Hati-hati, 3 menit waktu. Tersisa 2 menit. Ya, hampir tangkap bola. Ya, kalau terjadi bola main. Hati-hati, tidak terjadi bola main. 9 Badai. 1 yang ada. Menit terakhir. Satu pakai mereka. Donor 1 menit waktu. Di babak yang terakhir ada season yang ketiga. Kehilangan ya, selamat di hang pertama. Donor 4 yang ada. Nanti hubung. Inilah nomor 4. Hati-hati. Ya, bagaimana? Ya, apakah ini bisa mencetak angka? Nol lagi. Tersenggol. Mana? 5. Terakhir. Ganti pelakon. Inilah nomor 5 dari Badai. Cobalah angka. Angka jangan sampai nol. Bagus ketampilannya. Ya, bawa temat. Tembakan gitu. Ya, bagaimana? Langsung ke belakang. Barang. Bola main. Bola main masih terjadi. Hati-hati. Cetaklah angka. Raihlah angka. Waktu sudah sampai.